zwee Fernanden, ech fannen dat awer witzeg. FF. Déi zwee FFen. Dir sidd prett. Also, Je jure fidélité au Grand-Duc d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Je le jure. Je le jure. E schéine gudden Owend. Domatter hu mer dann offiziell en neie Buergermeeschter zu Steesel, de Fernand Marchetti, an och en neie Schäffen, de Fernand Wies. Am Virfeld ass awer nom Ausscheede vum fréiere Buergermeeschter Jean-Pierre Klein och eng Plaz am Conseil fräi ginn. Hei gouf de Guy Greivelding vereedegt. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Här Greivelding, Dir hieft elo déi riets Hand héich an Dir sot, Je le jure. Je le jure. Dans le procès-verbal rédigé et après lecture faite aux comparants signé en date de ce jour, Här Greivelding, Dir sidd elo Member vum Gemengerot. Ech felicitéieren Iech. Merci. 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 Dat décidéiert de Merci. Do muss mer nach ënnerschreiwen. Merci, Marcel. Félicitatiounen. Merci, Marie. Da bass de wëllkomm. Wëllkomm am Conseil. Ja, genau. Ech muss dat ënnerschreiwen, d'Urteel ënnerschreiwen. Voilà. Merci. Am Numm vun der LSAP-Sektioun vu Steesel wënsche mer der alles Gutts an eng glécklech Hand am Conseil. Merci. Wëllkomm Guy. Ech mengen, et ass mir fir mech eng Éier awer och eng Freed, fir däerfen am Conseil vun der Gemeng Steesel kënne matzeschaffen. Ech wëll mech mat all mengem Wëssen an all menger Kraaft wëll ech mech fir d'Interesse vun der Gemeng, awer och fir d'Interesse vun de Biergerinnen a Bierger wëll ech mech asetzen a virun allem och wëll ech mat alle Kolleeginnen a Kolleegen, déi hei am Dësch sëtzen, fair a kollegial zesummenaarbecht, zesummeschaffen. Jo, ech, vu Beruffswegen aus sinn am Fong dräi Punkten, déi mir um Häerz leien. Dat ass den ëffentlechen Transport, dat ass den Ëmweltschutz mat dem Klimawandel zesummen, awer och dat Soziaalt a selbstverständlech och all déi aner Punkten, déi um Ordre du jour stinn an déi am Interesse vun der Gemeng a vun der Biergerschaft hunn traitéiert ginn. Ech wëll awer och soen, datt et fir mech wichteg ass. datt mer eng lieweg Gemeng bleiwen an keng Commune dortoir ginn an datt d'Gemeng och gefëllt ass mat Sportsevenementer, mat Kulturevenementer, wou d'Bevëlkerung kann drun deelhuelen. An de leschte Jore war mer fir d'Buergbrennen zu Steesel. Dëst Joer hu mer Heeschdref a Mëlleref besicht. Vill Spaass! With your head up in the clouds You try to win the race You're the leader of the pack Always The candle keeps burning from both ends Until it's blowing out With a bang When you think you know the game You don't know anything at all You cross the red line once again Free fall Hope you've learned your lesson well, my friend Cause there will always be a second chance When you know where you come from You know where you're going Just because you're a child of your time When you know where you come from You beg down for no one Just be true to yourself It's your life And you keep driving down the highway of your life There is no exit sign at all There is a warning light that's flashing all the time and A child is born, a man has died, a mother sings a lullaby. The world belongs to the young ones. Take your dreams and find the seventh son. The blackbird sings a melody as innocent as it can be. Your inner freedom's shining on. Take your love and find the seventh sun. Your innermost freedom's shining on to lead the way to the seventh star. Sun is throwing shadows. You're burning if you come too close. Even if your soul is old, a million years. Time traveler here and now. The ones who are gone are still around. Your heart and soul will be one in the seventh sun. In the seventh sun. In the seventh sun. Your inner freedom's shining on to lead the way to the seventh sun. A child is born, a man has died, a time of joy, a time to cry. The voice of love's the only one. Your soul will always shine in the seventh sun. In the seventh sun. In the seventh sun. In the seventh sun. Your innermost freedom. D'Kultur geet virun, och an dëse méi schwéieren Zäiten. Mir waren op engem vun deene leschten Optrëtter vun de legendäre Makadammen am Kultursall zu Steesel. E schéine gudden Owend, Dir Dammen an Dir Hären. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot, vun der Kulturkommissioun, vun der Commission à l'égalité des chances entre femmes et hommes géif ech Iech ganz häerzlech begréissen zum zweeten Deel vun eisem kulturelle Programm, dee mer fir dëst Joer virgesinn hunn, haut 20 Joer Makadammen. An deen Deel, dee gëtt Iech dann herno vun der Presidentin vun der Kulturkommissioun, vun dem Monique Feltgen, virgestallt. Dësen Owend gëtt awer och organiséiert am Kader vum Weltfraendag, dee jo all Joers den aachte Mäerz zelebréiert gëtt. Mir liewen de Moment an enger spezieller Zäit. De Covid ass nach net eriwwer an elo ass och nach Krich an Europa. Eppes Schreckleches. Eng barbaresch Invasioun vun der Ukrain, decidéiert vun engem Diktator, deen onberechenbar ass, bréngt Schmäerz a Leed iwwer e fräit an onofhängegt Land. Mir als Gemeng wëllen d'Ukrain ënnerstëtzen, si schonns mat Kleedersammlungen am Gaang, kucke fir eventuell Wunnengen ze fanne fir d'Flüchtlingen ënner Daach ze bréngen a maachen en Appell un all Awunner aus der Gemeng fir onbewunnten Haiser fir op d'mannst dëst Joer zur Verfügung ze stellen oder fräi Zëmmere fir eenzel Persounen opzehuelen. Der Ukrain hëllefen, Dir Dammen an Dir Hären, ech mengen, mir all sinn de Wäerter vun där Demokratie, an där mir d'Chance hunn ze liewen, mir sinn dat schëlleg. Dofir proposéieren ech och dem Gemengerot, all Recettë vun den Owend un d'Hëllefsorganisatiounen fir d'Ukrain weiderzeginn. Aner finanziell Hëllefe vun der Gemeng sinn och geplangt. Merci fir Är Opmierksamkeet an elo ginn ech d'Wuert un d'Presidentin vun der Kulturkommissioun, fir ons dësen Owend mat de Makadammen virzestellen. Villmools Merci. Den Här Marchetti an ech, mir hunn eis net ofgestëmmt, wat mer den Owend soen. An dofir sinn ech immens frou iwwert dat, wat hie elo gesot huet, well ech hu gëschter Owend laang iwwerluet, Ass et richteg oder falsch, soll ech den Owend eppes soen? Mee et ass mer wichteg, an Fir ze dann elo ze soen, an ech si frou, datt ech et ka vun Häerze soen, datt ech wierklech immens traureg sinn, datt Krich ass, Krich an Europa, an der Ukrain, an dee ville Misär, dee mer do elo gesinn. Soll een do an de Cabaret goen, war meng Fro. An ech hu mer se beäntwert mat Jo. Well och dësen Owend ass an der Optik vun eppes entstanen, wat nach net selbstverständlech ass, Gläichberechtegung. Den aachten Drëtten ass den internationale Fraendag an dësen Owend ass jo am Kader dovun entstanen, dofir sinn d'Makadamme bei eis. Ech perséinlech hoffen, dass mer esou een Dag iergendwann net méi spezifesch musse feieren, mee als elo net grouss Fraerechtlerin, awer Gerechtlerin, Maachen ech mer do meng Gedanken, wéini dat sollt sinn. Obwuel, haut hunn ech um Internet gelies, dass en aachten Drëtten ee Fraelaf op der Expo 2020 zu Dubai ass, wat ech awer ganz flott fonnt hunn. Voilà, souvill dozou. An da kéime mer zu 20 Joer Makadammen. Dat muss gefeiert ginn, hu sech d'Maggy, d'Monique, d'Susi an d'Thea gesot a mat hirer Equipe hannendrun, de Roland, D'Josiane, d'Maggy an d'Netty hu si dëse Programm zesummegestallt. Wien hätt dat geduecht 2001, wéi de Conseil national des femmes du Luxembourg d'Gemengen opgefuerdert huet, eppes ze organiséiere fir d'Journée internationale de la femme. Dorops hin sinn dann e puer Dammen, ënner anerem eben an der Gemeng Réiser, gefrot ginn, fir Theater ze spillen, e puer Sketcher virzedroen. Si hunn e Programm zesummegestallt a wéi den Owend eriwwer war, du wollten och nach aner Gemengen, Leit wollten dee selwechte Programm an si hu gesot, mir maachen dat. Sou ass dat ugaangen. Wou kënnt den Numm hier, hunn ech mech gefrot. Ma deemools sollt den Numm virun allem gutt kléngen. Et war awer schlussendlech rengen Zoufall. Obwuel dat mech e bëssen intrigéiert, well ech mengen hannert engem Numm stécht ëmmer iergendeppes. Vläicht gi mer do herno nach méi gewuer. Spaass muss et den Dammen awer gemaach hunn, well 20 Joer si si elo ënnerwee a mir si frou, dass se nach hei hei bei ons sinn, well dir wësst et bestëmmt bal alleguerten, dass se den drëtten Abrëll hire leschten Optrëtt hunn zu Hesper. D'Makadamme wäerten an dëser Form net méi weider ginn, awer jidder eenzele vun hinne bleift der Bühn sécherlech an iergendenger Form erhalen, och wann de Moment lo näischt geplangt ass. Awer säit virgëschter gëtt op rtl ee Podcast, do babbelen se labber drop lass, Potpourri, Mir schwätze Kultur heescht dat, an 't ass dräimol d'Woch. Ganz sécher ginn se eis also net ganz verluer. Haut den Owend entféieren déi Dammen ons an d'Highlighten aus de leschte Joren, wéi zum Beispill Einfach aus der Haut ze fueren oder Aus dem Jackie gëtt d'Miss Hyde oder Mir fillen eis wéi nei gebuer. D'Titele soen ons elo net, wat mer wäerten erliewen, awer ech hu mer soe gelooss, fir den Owend ginn aus lackéierte Fangerneel-Krallen an aus duusse Fraen Femme fatale. An domadder halen ech op, wënschen Iech an ons all e schéinen Owend an ginn da lo d'Bühn fräi fir d'Makadammen. Villmools Merci. Den Owend maachen ech eng Folie. Eng Folie? Mäi léiwe Jolly, no engem flotten Tête-à-tête mam Fritz danzen ech och nach een Tango. Mam Django, deen huet den Drang do. Da gi mir an de Séparé op de Canapé. Du bréngs mech och nach zum Keimen. Gell Simon, et muss jo reimen. Da schnappen ech frësch Loft am Park. Park am Park. Maach mir keng Rutsch lo a mäi Collant. Hal d'Hänn um Volant. Mir fuere séier bei mech heem. Mat eisen Dreem. Da gees du séier mat der Betty. Sief elo kee Metti. Mir maachen do sou laang s de kanns, wann s de kanns. Da spille mir mat mengem Dildo. Dildo. Ech hunn der vill do. Mir maachen dat sou laang et geet, sou laang et geet. Da siche mir dräi Méint wéi d'Maurice, du an de Boris. Dann dreiwe mir et wéi nach ni, voll Energie. Duerno spüren ech dech a mir, a mir. Bleif a mir. Komm du haut nëmmen net ze fréi, léi. Ech gi mir Méi. Um Nuetsdësch steet zwar nach eng Foto vum Otto mat sengem Motto. Ech kréien dech den Owend kleng. Mäi léiwen Heng, haut si mir streng. Mon Dieu, wat hunn ech déi Féiss esou kal! Boah, dat ass eben esou, wann en sech een Beruff erausgewielt huet mat vill Aussendéngscht. Fréier hunn ech méi vun doheem aus geschafft, iwwer Telefon. Ee, dat war un sech vill méi relax. Ech hunn mir d'Fangeren net knaschteg gemaach an och soss näischt. Keng Ustiechungsgefor. An ech hunn och keen Babysitter gebraucht fir meng kleng Stoz vun 4 Joer. Een Aarbechtsaccident aus menger Léierzäit. Meng Hausaarbecht, déi krut ech gaanz gutt iwwer dem Schafen matgemaach. Ah! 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 Mee op eemol konnt ech mengem Klengen net méi sou richteg erklären, firwat dass d'Mamma beim Strecken sou schrecklech vill keimt. Ausserdem wollt ech och net méi sou leng sinn bei der Aarbecht. Ech wollt méi ënner Leit schaffen. Bon, lo schaff ech ënner Leit, haaptsächlech ënner Männer. Ech hunn eng gemëschten, mä trei Clientèle. Si kënnt reegelméisseg a meeschtens schnell. De Jean, 't ass ee Léiwen, mee en riicht aus dem Mond. Een wëllt et vun anen, sou wéi säin Hond. De Franco, deen hätt gär vu mir den Ënner versielt an duerno nach Geschichten verzielt. Mam Yves man ech alles, wat seng Fra net mécht. Ho, wat gleeft mer et, dovunner gëtt et eng Lëscht. Beim Raoul, oah, do kéint ech katzen, well deen sech ni wäscht. Ee fënnt dat net schlëmm, well een jo och fir mech blecht. Ech weess, wann den Misch kënnt, huet seng Fra hir Deeg. A wann hien gesoff huet, kréien ech Streech. Mäi Beruff ass deen eelste vun der Welt. Um Trottoir laanscht Haiser, do man ech mäi Geld. Um Rand vun der Gesellschaft an vun der Strooss, a kralen ech mir d'Féiss an och alt mol d'Blos. Oh mon Dieu, il fait froid! Och wann mäin Beruff anscheinend deen eelsten vun der Welt ass, ass et mat Sécherheet keen Dramberuff, hein? Haaptsächlech net am Wanter. Oh, wat hunn ech déi Féiss esou kal! Entweder ech schaffen nees vun doheem aus der waarmer Stuff oder ech wanderen aus an Island, op Reykjavik. Oh oui, do hunn se nämlech geheizten Trottoir. Oh, dat géif mech schonn reizen. Well ech meng, vun doheem aus schaffen, dat geet iwwerhaapt net méi. Mäin neien Mac verdréit guer net, wann ech mir och nach Aarbecht mat heem bréngen. Ech hunn all Beruffsstänn a menger Clientèle, vum Paysan bis zum Arméicolonel. De Pierre Ass Paschtouer an no der Houmass kënnt deen bei mech Bouss don, dann ass net lass. Deen een Staatsbeamten, dee kënnt mueres fréi, bezilt ëmmer gutt, mä en deet mir gär wéi. De Louis, dee schafft am Finanzministère, beschäisst gär seng Fra a seet mech hätt hien gär. Ah, de Guy, de Jurist mat dem Mammekomplex, dee kënnt fir ze schwätzen an net wéinst die Sex. De Pépé. Ass Kach an een Mann wéi een Schaf. Bei him hunn ech sécher den Aids opgeraf. Mäi Beruff ass deen eelste vun der Welt. Um Trottoir laanscht d'Haiser, do man ech mäi Geld. Um Rand vun der Gesellschaft an vun der Strooss, oh kann ech mir d'Féiss An och alt mol d'Blos. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech hoffen et huet iech gefall. Am Abrëll gesi mer eis erëm. Bis dohinner bleift gesond!